kaham jotono ani friend songno. Ang tabuk tamo khlaina nai tong, ang tabuk norokno phunuknai, norok nai tongdi ani channel o. Omo lebu, lebu hasing twi kutung nungna hanai muthung tongmani. Iko lebu, o lebu no rawinai twi kutungo segwi rwnai, segwi rwpaikhe nwngnai, hwnkhe tinini phungni mamwi mui tam tam songnai, sobai, hwnkhe mushroom, mono thok rwliya, songborok chanai, thok mui hwnkhe ang aswk thokjakya, songborok hwnkhe ani favorite mui, mono ang songborok songnai, norok nai tongdi. Nai tongdi ani lebu bwtwi, lebu bwtwi twi kutungo segwi rwnai. Kisa khusu khusu wngnai bo. Muno naikha twi kutung bo tate muno. Iko tabuk mwkhwtwng mikhum rok, church ni mikhum rok, sobai rok saibaikha. Tabuk sobai piyaj thaisa helebwi moso, moso phekogwi rwui dego dasinai. Tabuk mui borok songnani soi tongo. Songna manwi tei potsa tam songnai norok nai mannai. Nai tongdi ani channel o. Ani muchung mushroom songmani kutuk tongkha. Muna naikha tei saksa khe munsinai. Iko ang tabuk soyabin baja sernai. Soyabin baja sernani tiyar khaijak. Tei kaisa hwnkhe mo mosteng chini Tiprasa rokni chamung culture ni. Chini Tiprasa rok khe besibak mosteng thokjago. Hwnkhe mosteng dengwi deng phano kwbang chai phano kisisa phano swlaknai muchung tobo mosteng tongna nango. Iko soyabin baja norok nai tongdi. Moso yokbaikha tabuk, tabuk moso dengsinai som, som kisa rwui. Soyabin baja khe muya kho, tabuk dengsinai. Tale mamwi songbaikha, norok nugwi mankha na ang tam tam songkha. Mamwi songkha bo tungphla o tabuk gorom jora tungmani jora ba. Ang tabuk chwrai no school o rohorna bagwi school time wng phairwk phairwk bono mai charwi khe rohorna nang tongkha. Ani vlog khaimani aswk jora no paithakno, hwnkhe norok ani kwtal channel o norok ano support khlainani ta pokdi, norokni phan, norokni support nango, tei like tei subscribe khainani rok ta pokdi. Ani friends song norok bai ang teisa kwrwng phinai, norokno hambai belaino aswkno.